Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Юратнӑран кӑларӑма паян ӑшӑ саламлӑ ҫыру килсе ҫитрӗ. Паллашар-ха унпа. Етӗрне районӗнчи Мӑн Йӗкӗт ялӗнче пурӑнакан Абакумова Нина Ивановна нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче 80 ҫул тултарчӗ пӗлтереҫҫӗ унта. Ҫемьере вӗсем улттӑн ҫитӗннӗ, Нина Ивановна виҫҫӗмӗш хӗр пулнӑ. Ашшӗ вӗсен купӑспа ӑста вылянӑ, амӑшӗ вара хӑйӗн илемлӗ сассипе чуна тыткӑна илнӗ. Ҫемьере вӗсем пурте юрлама юратнӑ. Петя шӑллӗ мӗн ачаран ашшӗ пек ялти чи чаплӑ купӑсҫӑ пулнӑ. Ун хыҫҫӑнхи шӑллӗ Николай та хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне музыкӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Николай Иванович Александров Чӑваш Республикин композиторсен ассоциаци членӗ пулнӑ. Вӑл Етӗрне районӗн гимнӗн авторӗ. Тӑвансем пӗрле пухӑнсан юрӑ-кӗвӗ сасси татӑлми янранӑ вӗсен килӗнче. Чи ҫывӑх тӑванӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайни Нина Ивановна чунне самаях суранлатрӗ. Пурнӑҫ малалла пырать. Нина Ивановна хӑй те 20 ҫул ытла пӗр ҫырланти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Сӑрьен халӑх фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Ӗлӗкхи юрӑсене аса илсе ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентме тӑрӑшать. Ҫамрӑк чух Нина Ивановна Целинара ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫнӑ. Хирте сеялкӑпа тырӑ акнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Вӑл вӑхӑтра вӗреннӗ вырӑс юррисене паянхи кун та астӑвать вӑл. Юратнӑ аннемӗр, кукамай, аслӑ кукамай, сана ҫуралнӑ кунпа чунтан саламлатпӑр. Пурнӑҫри чи лайӑх самантсемпе савӑнса кун-ҫула тӑсмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, тулли телей сунатпӑр. Паян кӗрекене мӗнпур тӑван пуҫтарӑннӑ май эпир санӑн чунна илем кӳмелӗх юрӑ парнелетпӗр. Хамӑр сана мӗн тери юратни, хисеплени пирки тепӗр хут палӑртатпӑр. Яланах пӗрле, юнашар пулса пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма вӑй-халу ҫитсе пытӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.